kita tambah tonase volume yang kecil, yaitu 7654. Halo teman-teman, balik lagi dengan Bang Hen di channel Henry Media. Untuk kali ini Bang Hen akan membahas tentang bagaimana cara mencari volume dan cara yang paling sering digunakan untuk mencari volume. Karena pada video sebelumnya Bang Hen sudah membahas cara membaca level sounding, jadi sekarang yang kedua, cara untuk mencari volume. Dan buat teman-teman yang belum like and subscribe, ditunggu Bang Hen. Dalam hitungan ketiga, jangan lupa ditekan tombol like and subscribe-nya. 1, 2, dan 3. Oke teman-teman, langsung saja kita lanjut. Levelnya kita gunakan 115.3 atau 1153. Jadi 1153 ini bacaannya atau dibaca 1 meter 15 cm dan 3 mili teman-teman ya. Oke, langsung kita lanjut untuk cara mencari volumenya. Yang kita gunakan atau yang Bang Hen gunakan kali ini satu cara saja, karena untuk mencari volume ini banyak sekali teman-teman cara yang digunakan. Jadi Bang Hen kali ini akan memakai cara yang paling sering saja digunakan untuk mencari volume. Dan kali ini kita akan menggunakan cara interpolasi. Oke, langsung saja teman-teman. Pertama adalah besar dikurang kecil dikali poin ditambah kecil. Ini adalah cara mencari volume yang paling sering digunakan teman-teman ya, karena ada banyak sekali cara untuk mencari volume ini. Dan untuk tonasenya kita lihat pada gambar berikut di tabel ini. Untuk level 115.3, jadi ini 115, karena di sini tinggi levelnya itu cm, jadi untuk tiganya tidak ada di sini teman-teman ya, pada gambar ini, karena tiganya itu milimeter, jadi kita bacanya 115 ini. Oke, langsung saja. Yang dimaksud besar adalah ini, levelnya yang lebih besar, tonase volumenya sekian, dan level yang kecil tonase volumenya sekian. Jadi yang besar ini adalah tinggi levelnya 116 dengan tonase volume 7991.89. Oke, Bang Hen catat dulu ya. 7991.89. Ini adalah tonase besar teman-teman ya, yang dimaksud besar pada cara di atas, dikurang yang kecil, berarti 7654.10 dikali poin. Yang dimaksud poin ini adalah poin pada level sounding ya, berarti di situ angka 3 teman-teman ya. Jadi kita tulis saja 0.3 karena ini milimeter. Kemudian kita tambah tonase volume yang kecil,
yaitu 7654.10. Jadi begini teman-teman ya. Oke, langsung saja kita bawahnya kita hitung dulu. 7991.89 dikurang yang kecil 7654.10. Oke, didapat sekian hasilnya, dikali poin pada level sounding tadi yaitu 0.3. Kemudian dengan hasil sekian ditambah volume yang kecil 7654.10. Nah, begini teman-teman ya. Totalnya angka volume kita yaitu 7755.437. Oke, sudah teman-teman ya. Kita dapat angka tersebut. Jadi begini teman-teman, bagaimana cara kita mengetahui angka volume kita ini benar atau tidak? Nanti pada video selanjutnya Bang Hen akan menjelaskan bagaimana angka volume kita ini bisa kita ketahui benar atau tidak, karena biasanya kita salah hitung atau bagaimana. Nanti Bang Hen akan jelaskan pada video selanjutnya. Oke teman-teman ya, video kali ini cukup sekian dari Bang Hen. Jangan lupa di like, subscribe, dan bunyikan tanda loncengnya. Terima kasih, salam Henry Media.